Ensemo y'ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo baesokire na komochia omogavana bw'ekaunti eyio Amos Nyaribo ase okogenderera komocha gotaikerana bosio bwe chikamati chi'ebunge eye Senate erio gokwanera igoro y'emeroberio y'amagenderero naboigo obotumeki bwe chibesa ase eserekari y'ekaunti yaye. Duke Ombagi, oyomo bw'abasae korwa ase ensemo eyio naboigo ore neganga y'okorigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti eyio ase obochori bore bosio, nigo amoborire omogavana Nyaribo anyare koigwera amauko Naboigo kweyarigania goika bosio bwe chikamiti chi'ebunge eyio ya Senate koerera obotomeki na oborai bw'eserekari y'ecounty yaye. Governors failed severally to appear before the Senate and we want to blame the Senate for sleeping on their job. Every time the governor is called to the Senate, he cooks an excuse that he's sick. This tactics must come to an end. Sisi tunataka kuambia Senate kama mnataka tushike hii mtu tufunge kamba tuwaletee Senate, tuko tayari kuleta yeye siku yoyote. Sasa yesterday niliona wakisema kwamba huyu governor amekuwa notorious. Sisi tunataka kuambia Senate, fanyeni kazi yenu, that's why you are elected, we pay you tax. Huyu governor afike Senate as soon as possible. Akiwashinda, sisi wakazi wa Nyamira tuko tayari kuleta yeye huko. Jambo lingine, hawa watu wote hapa sisi tunajua kiongozi wetu wa jamii ya Omogusi ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, na sisi kama jamii tutasimama na yeye. Tumeona wenzetu wakipiwa sana, sisi tunajua Omweshimiwa Matiang'i nabwate amachuma aye. Senator Onyonga nerichuma ria Matiang'i. Mweshimiwa Kibagendi nerichuma ria Matiang'i. Mweshimiwa Barongo nerichuma ria Matiang'i. Mweshimiwa Clive Gizairo naye pia nerichuma. Igo ntagete gotebia abagusii baminto, let's not fall on the trap of opposition. Bagwansa korwania amachuma aya Matiang'i. Kura echi chia president ntokorigia igusi yaoka. We must allow them barosie abasani. Sifuna is one of us. Naende totagete there are principles in opposition. Ekero bagotara na Sifuna, ekero bacha goisaransa emesa, etotagete Sifuna asupport Matiang'i.